Kau masih gadis atau sudah janda? Tolong katakan saja, jangan malu. Memangnya mangapa aku harus malu? Arif tantu dapat untuk mambedakannyo. Tolonglah katakan yang sejujurnya. Tolong. Disuruah lo awak mambedaan, awak je ndak pernah. Ah, ya, ya, ya. Tu acara ka maraso ni kah? Esek lo. Esek. Ayo, ndak tahan ko doh ko. Suruah lo ama esek, ayolah, ilah, guna ka indak-indak. Ah. Apo? Suruah lo awak mambedaan ni, Bu. Apo nan ka dibedaan tu? Eh, ambek merang uda je. Suruah lo awak ka mambedaan. Yo, beko salah-salah buik lo ko. Awak beda.